ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯔꯥꯃꯔꯨꯛ ꯆꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi ayuk pung nipang minit yangkai mari phawba ingengi nini pali matungdi humni palani ngasi tang tara ga taruk tha tare lising ani kun ga taru ing sagol sen mit asigoi ba rasi ful miyam da pawdam jari an bune lako chaba mes rasi ful asaw ba madi phingbagi chanapam leitabanu mini laibak phaba khajik walabasu laifam mingsat tanbadi soidana mai paksagani leisa pahang yona nga thokpata paksagani thoni polam leisini angangba bris rasi ful sin soiraga serna menba madi yakhangba saruraga pangsinba numini thiba humba kanba hoya phabagi su yamna kanabadi phangani leisa pahang yona laibak lei thoni polam lei asangba kismis mithuna sigiful loksingdagi henba leite kawganu lamchat kamba loina rabadi lai guruna tathigani miyamna di sali pangningba thabak pangani leisa pahang yona nungsibana sali thoni polam lei higo karkara sigiful ngakallaba naitong wa tuplaba sading henba natraga kainabgi nungairo pamlabadi miyamna tengbang bigani lanchu sangani leisa pahang yona nungsibana sali thoni polam lei chini angang mathangda lokachaba singhara sigiful mina ningmana malaina tambana ma haiduni yetnarunu amadi asa zawru poram sindolaga thau pangbadi mai paksagani leisa pahang yona ngangbadi paksagani thoni polam lei higo kanyara sigful laibak phagani loksing thokani wakhan tanadaba pharani nangnabagi mateng phangani paw nungai ba tajagani yeknabana di yetli leisa pahang yona ningba thungani thongni polam lei higo tulara sigful wakhan thadabana aruba thabak pangani ngaksaw theklabadi lai guruna warugani miyam loinarabadi ojo uthak yamna phangjagani leisa pahang yona ningwa pa chagani thongni polam lei sini angangba brisik asiful puning amadi wakhal fathana leithu anoba thabak amata anam tana pangye khangan miyam imungi wa tabadi kanagani leisa pahang yona asa chaukhinu thongni polam leina pu kismis dhanura sigful khangdaba sana pangsinnagadabanu mini yeknabana mapangalli hanthana khalunu walikna ngang batam choptanaba yenabana naral manghan jagani leisa pahang yona mari phai thongni polam le asangba kismis mathangda lakhachaba makara sigful miyamga mari phaba walaba su imung manungi apambada thau panglabadi mangloi huran banadi tathi mitop thajagan wa ngang thokan leisa pahang yona nungsiba phangjabagi penjai thongni polam lei higo kumbara sigful miyamga mari phaba wali loksing khar soli aruba warep logan amaromda laibak phaba sulai yeknaba laksin jagani leisa pahang yona ningjaba thungani thongni polam lei chini angangba aroibone lakhachaba minara sigful thawna phabana thabak pangba madi thabak kanba leigani mafam kanba leigani imung manunga su puksel tinagani mingsat lei poram sindokpa ngamjagani leisa pahang yona laibak phaba wali thongni polam lei angauba sangom thongni polam sangasi sana ningjaw laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi yobera siful khwai puna pulo silakpada amuka hanna rajen khumukchamna mayambu koknona khurumjari